Ur teǧǧuǧǧug ur d-tettlal, alamma yuɣal wergaz d amellal. Ayen din iseggasen aya, i s-yerra lkud la famille d ṣṣrima. Ass-a ɣef tmeṭṭut i d-nemlal, ass-a aberkan ad t-nerr d amellal i d azal, ilmend n tibesyi iseg i d-nekka. Anda-tt Ḥasiba la famille? Azul fell-awen, dɣa aql-aɣ di Mɛatqa, d tafaska, dɣa tqendurt n Leqbayel, dɣa di tezlit tis snat, dɣa ayen ad tettwalim, dɣa Massa toujours tella, ad tili ncallah i uxxam-is, imi dɣa d tin yesɛan aṭas isufar, dɣa d ayen yakk i yettɛawanen ayen at uglim. Suref-iyi kan a Massa, dɣa azul fell-am, dɣa s lferḥ d ameqqran, dɣa mi d-nettemlil akka, d tagnit i ɣ-fkan wikad i d-iqedcen, dɣa leqdic am waki. Suref-iyi, acku tewweḍ d ajdid, ad nwali, mi dɣa imsedriden ad walin ma yella wacu tewweḍ d ajdid. Yella wejdid, ɛeslama-nwen. Xeddmeɣ ṣṣabun, nekkini d Madame Ḥaǧini, Kiṣal, xeddmeɣ ṣṣabun depuis 2020, lliɣ d tacixet la physique, ḥkiɣ-awen déjà. Ah, d ayen yellan déjà. Xedmeɣ déjà, xedmeɣ 37 sna i l'enseignement la physique chimie. Qbel ad ffɣeɣ la retraite, prépariɣ-d ṣṣabun-agi, ruḥeɣ ɣriɣ-d, xedmeɣ-d la formation, amek i xeddmen ṣṣabun, mbeɛd amek i xeddmen ṣṣabun cosmétique. Alors, xedmeɣ-d les sabonettes, waḥed n 14 les qualités. Mačči yiwet, kul yiwen ɛla ḥsab teglimt-is. Win mi tekkaw teglimt, ad s-nefk ṣṣabun yelhan, win ukermus, yella win uyefki n taɣaṭ, yella win l'aloe vera. Dɣa d tagnit i m-nefka, dɣa aql-aɣ mačči d lweqt i d ugur, l'essentiel dɣa ad d-présentiḍ akk ayen i d-tewwiḍ akkaki, dɣa imsebrid ad walin, ad d-ssiwlen, ncallah, imala. Atan ar ɣur-m isiweḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nehder déjà ɣef ṣṣabunat akk i xeddmeɣ si zik. Yella yiwen qqaren-as shampoing, alors c'est ṣṣabun, d ṣṣabun i ilaqen i ucebbub, yelha, ittekkes tinesnest, yettɛawan acebbub ad yexlef, uẓegḍuf. Aẓegḍuf-agi n leḥcic itteqqes, kerhen-t medden imi ten-itteqqes, meɛna nnfeɛ-ines yelha. Yelha d la soupe, yelha d les tisanes. Aṭas i, almi tura imi nessen akkagi acu n teḥcicin akk i ilaqen, ala nettaḥfaḍ. Imir aẓegḍuf-agi yelha mliḥ i ucebbub, ittsebsib, ittrusu, ittekkes-as takumt, yettɛawan-it ad, la pousse de cheveux, yettɛawan-it ad d-yexlef. Wiyiḍ ad d-nsiti, mbeɛd ad nuɣal ar sin yejdiden-agi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Yella win l'aloe vera, yella win ukermus, yella win uyefki n taɣaṭ, win yesɛan taglimt-is tekkaw. Tekkaw. Donc, les sabonettes-agi-nni, ayen yesɛant le gel l'aloe vera, neɣ le gel ukermus, l'hydrate, yettak-as rrḍuba i la peau. Yella wayeḍ, wagi d le charbon, d lfeḥm i teglimt yeččuren d zzit, i win yesɛan aṭas n lḥeb ccbab, yesɣaray-it, yeskaway-it, yettekkes-as lḥeb ccbab, zzyada n zzit. Ad d-nernu wiyiḍ, yella wagi diɣ, le citron, lqareṣ, wa yeqqar-as lqareṣ, wa yeqqar-as llim, d lɛali-t mliḥ i teglimt yeččuren d zzit, yeččuren, yesɛa aṭas n zzit. Yella wayeḍ, wagi d l'argile, d talaɣt. Tella talaɣt-agi, tella tmellalt, tella tzegzawt, tella tzeggaɣt. Aṭas n talaɣin i yellan, lhant i la peau, skawayent taglimt, yettekksen akk zzit-nni, yettekksen akk ccyaḍ-nni. Zik-nni tiyemmatin-nneɣ ad ddment ciṭuḥ n talaɣt, ad tt-sreḍbent s waman n zzher neɣ s waman zeddigen, s waman n tala, ad t-ḍlunt i wudmawen-nsent, xeddment des masques. Tura nulfan-d les masques, nulfant-d les crèmes, nulfant-d, ma yella bnadem yuɣal à la nature, d win axir. Ad nettixer i les produits chimiques. Dɣa surtout ad d-rnuɣ deg wawal-im, imi dɣa kemmini, neɣ kunwi txeddmem s unat naturel. Ulac akk ayen yeɛnan un produit chimique. Isufar akk i txeddmem, c'est la nature direct. C'est la nature i d-nettawi. Akka i d-ḥesbeɣ akka, nettawi-d aẓegḍuf, nettawi-d akermus, nettawi-d lqareṣ, lqareṣ nettxtir ad yawi zeddigen, nettawi-d ayefki n taɣaṭ, nettawi-t-id i Mḥagga, taddart ɛzizen fell-i d xwali, wa ayefki-nsen zeddig, taɣaṭ yeksan, mačči taɣaṭ yellan. teksa, ttawiɣ-d imir ayefki. Ma ulac, ur ttawiɣ ara. Ma yella, suref-iyi kan a Massa, dɣa ad d-rnuɣ deg wawal-im. Acu tinna-d dɣi ma ṣṣut msaki, twalaḍ aṭas, aṭas, gar asemmiḍ akked lḥamu, twalaḍ lxedma n ṣṣbeḥ, tin tmeddit, dɣa la peau-nsen txeddem. Tettcerrig. Acu ara sen-tefkeḍ akka, dɣa ad ɣ-t-id-tbeggneḍ akka, twalin? Ata tura, win umi yesɛan un eczéma, ifassen-nsen ttcerrigen, ixeddmen ad ten-iɛin Rebbi, ama d imikanisyanen, ama d imaṣṣuten, ama d wid iɣaden lebyur, ama d win ixeddmen tafellaḥt, iṣeḥḥa Rebbi lkulli. Xedmeɣ-asen-id une crème i l'eczéma, anti-eczéma, s la cire d'abeille, s uɣrum n tzizwa, lakk d tament, lakk d Aɣrum-nni winna yettilin daxel tewriṣt. Winna i nessefsay, nxeddem-it. Alors, ma yella yedhen, yesɛa tacaquqat-nni, ad yedhen taglimt-is, akken ad yeqqim yis ama d ṣṣbeḥ, ad d-yettaf d tilwi cwiṭ, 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 alamma teḥla. Ad nuɣal ar les savonnettes. Anɛam. Nniɣ-ak-id win yesɛan aṭas n lḥebb ccbab, d lɛali-yas s wagi, le charbon. Win yeččuren d zzit, d lɛali-yas s wagi d talaɣt, l'argile. Ad nseggri ineggura-agi, sin-agi ijdiden i d-rniɣ, yeɛni tlata. Wagi, le miel et la cire d'abeille, d ajdid, nxeddem-as tament, lakked la cire d'abeille, yetteɣlaq tixenǧatin-nni yellan i uglim, axaṭer ad yili wabɛaḍ ilaci, kul mbeɛd tigi tettɛawan-it akken ad nejbarent, ad uɣalent. Wagi, lentisque, imidek, wa yeqqar-as tidekt, wa yeqqar-as imidek, nekkni kul yiwen amek yeqqar. D lɛali-t diɣ i les rides, d lɛali-t les cernes. D winna s wacu ssiriden zik tinnahin. Tisebbalin. Tisebbalin, meɛna wagi d zzit lḥebb-nni-ines. Ah, lḥebb-nni-ines. Akka bac kan ara ttekksen-t-id lɛibad di lweqt-nni uzemmur, mi ifuk uzemmur, ttuɣalen ar tidegt-agi, ttawin-d lḥebb-nni, ẓẓaden-t-id. D lɛali-t zzit-ines, yerna yesɛa rriḥa acek-itt. Yella wagi-nni n coco, wagi diɣ il hydrate la peau, yettɛawan la peau, yernu wagi xedmeɣ-as nnefs d zzit uzemmur, nnefs d l'huile de coco. Yettɛawan mliḥ, yetteffaci même les taches i yettilin deg wudem. Wagi-nni l'huile de coco à 50%. Mazal wagi, la glycérine s nnila zerqa. Wagi diɣ d abali. Ah, wagi d abali. Abali. Wagi ternum-as lpotas, non? C'est normal. U bac akka ad yuɣal التفاعل الكيميائي بين المادة الزيتية waman, akked lpotas, NaOH, d win i yejmaɛin, i yettarran ṣṣabun. Meɛna wagi, akk ṣṣabunat akk i yellan, mi alamma tɛedda ccher u nneṣ i ten-nessexdam. Axaṭer wagi mačči d win yewwan. Yella win yewwan s la chaleur. Ad txedmeḍ ssmana après ad tesxedmeḍ. Neɣ yella win kan akka yexdem. Wagini ad t-nerwi, nettaǧǧa-t. Ad yeqqim iṭij, ihi. Xaṭi. Ana. I tili. I tili. I tili, ad yeqqar d umayen. Ad t-id-nekkes i lmul-nni i t-nejmeɛ, axaṭer wigi kkes-d i lmul. Umbeɛd ad teǧǧeḍ deg umkan yebbuḥran, mačči d iṭij yebbuḥran kan, ad iɛeddi fell-as ubeḥri, 45 yum bac ad t-nesxedm. Suref-iyi dɣa, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, dɣa acu ara tiniḍ i ukad-agi, aṭas, aṭas n les adolescents yesɛan lḥebb ccbab. D acu akk i sen-ilaqen, ma ulac aɣilif? Wigi yesɛan lḥebb ccbab, ilaq-as ṣṣabun, nniɣ-d d le charbon. Naɛam. Ilaq, axaṭer wagi yeskaway lfeḥm-agi, yettɛawan taglimt, tekkes akk la perfection, ad s-ikkes rriḥa, ad s-ikkes zzit n zzyada, ad s-ikkes lḥebb-nni. Lameɛna, ilaq bnadem ad yedhen fell-as. Wa ad yekkes les facteurs i t-id-yettirkin. Axaṭer bnadem yesɛa zzit, nesɛa akk zzit deg uglawen-nneɣ, meɛna l'adolescent yesɛa le stress, les examens-ines, leqraya-ines, yesɛa lmakla n berra. Lmakla n berra, je n'encourage pas les gens ad setten i berra, ad ččen lmakla-nni yesɛan lxeḍra, yesɛan les vitamines deg uxxam. Yesɛa diɣ tarda, axaṭer mi ara ileḥḥu akka deg uɣebbar, i berra, irkelli, tura mačči am zik tella la pollution, zik lḥala, mi tura tella la pollution, ṣafi ilaq ad yessirid ṣṣbeḥ, mi ara yekcem s axxam ad iɛawed ad yessirid axxam. Suref-iyi dɣa bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, wid i d-yetteffɣen akka ki ccɣel les champignons, est-ce que yella s ttawil-is? Les champignons? Les champignons, nniɣ-ak-d yella ifer uzemmur, acu i d-afeɣ? Yella dagi ṣṣabun d ifer uzemmur, la feuille d'olive. La feuille d'olive, subḥan Allah, yelha azemmur, yelha ifer-is, yelha zzit-is, yelha ubeḥri-ines, yelha tili-ines. Yeɛni, ifer n uzemmur d lɛali i les taches, ama i uɛrur, ama i ifassen, yettɛawan ad kksen. Avec le temps, bien sûr, mačči yiwet teswiɛt. Tanemmirt ihi, a Massa. Acu ara tiniḍ dɣa i wakad-agi i d-yessawḍen, imi aql-aɣ nemlal-d akk d tagnit, yeɛni, telha, imi tettɛawan ad teṭṭef ammas i kra n win i d-yettruḥun akkaki, yesrusuy-d isufar i ixeddem. Acu ara sen-tiniḍ, ma ulac aɣilif? Aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ad ten-ibarek Rebbi, aṣḥab lmeɛtqa, i ɣ-yeldin tiwwura-nsen. Xedmen tameɣra n tqendurt. Xedmen la concurrence gar tqendurt d tayeḍ, ad d-tbin tqendurt i icebḥen, i zeddigen, i yelhan, i yeṭṭfen i tnaṣlit. Nekkni dagi s les artisans, kul yiwen acu d-yewwi deg-s, ad d-nernu cwiṭ n tmussni, ama ar wa, ama ar wihin, ad d-naɣ leḥwayeǧ i nettaḥwaǧ, wagi ad aɣ ɣur-s zzit, wagi ad aɣ ɣur-s lḥaǧa. Ad d-nernu tamussni, wa gar-aneɣ, wa win yessnen ad yesseḥfeḍ wayeḍ, u yernu d tajmilt, nettemlili-d irkelli, ad wen-ibarek Rebbi. Massa, tanemmirt. Ṣṣeḥḥa.